La verdad es que no duelen de la Time de trabajo. En realidad solo lo ocuparé de referencia para hablarles de esta marca, porque de plano no encontré nada de la moto. Más que en Liverpool la tienen registrada como moto de trabajo Time y a un precio de 25,000 pesos. Aunque si tratas de comprarla te parecerá como página inexistente. Pero bueno, al parecer es una marca china con vasta experiencia fabricando bicicletas eléctricas y llegan a México con variedad de motonetas eléctricas de batería de litio. Y esta moto que a simple vista parece una línea Z de una popular marca mexicana, pero ya que pones atención notas aspectos algo distintos en ella. ¿Queréis saber cuáles son esos aspectos? Pues a lo que venimos, mis hermosos princesos. Primero que nada, el motor asemeja a uno convencional, pero solo es una cubierta de plástico. El rin trasero se ve extraño y por supuesto no trae cadena. Además, habían partes que no estaban precisamente bien armadas, pero supongo que a la hora de la entrega se va súper bien. Me quedé con ganas de ver el tablero para saber cómo es. En general es una moto de ciudad para ahorrar gas y no contaminar el planeta, de una marca entrante que busca posicionarse en México como referente de motos eléctricas. Si alguien tiene alguna, díganme por favor qué tan buenas salen y qué tan eficientes son. Espero pronto poder hablarles más de esta moto y que no quede solamente en el olvido. Y aunque sean eléctricas, no olvides que hay que tratarlas bonito, papá.